Аԥсны жәлар ирхыргаз аибашьра имҟьаӡо ахәрақәа рыннаҵеит ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа, ҳанацәа, абацәа, аишьцәа, аиҳәшьцәа. Хьаала зыԥсҭазаара иацныҟәо, згәы блу анацәа неиуеит рыҷкәынцәа змадоу аҳаҭгәынқәа рахь. Рмаҭацәа рыла иҭаԥшуеит рыҷкәынцәа рыгәхьаагара, урҭ ирхылҵыз рыла иааиқәыртәо. Зынӡа уаҩ дызмамкәа аибашьра иқәнархаз анацәа рыԥсҭазаара алацәажәара ҳҭаххаргьы, иҳалымшар ҟалап. Агәаӷьрагьы уадаҩуп, иахәҭоу ажәа аԥшаарагьы. Анжела Цымцба лԥазаҵә Ҭенгиз Дгьыбуаӡе ҽнакоуп аибашьра даныҟаз, аха уи аҽны мацара азхеит анахь цәышла дуазыруа алаӷырӡқәа калҭәаларц азы. Анжелеи Гьаргьи ԥшьҩык ахшара рааӡара иаҿын, хҩык аԥҳацәеи рԥазаҵәи. Ҭенгиз Бзыԥтәи ашкол даналга, дҭалеит Ригатәи аргыларатә техникум. Уи даналга ашьҭахь аус иуан Мысра, Горбачиов идача аргылараҿы. Уи ашьҭахь Ивановтәи аргыларатә институт аҟны аҵара иациҵоит, аԥшьбатәи акурс хыркәшаны дааит аҩныҟа. Изанааҭала Аԥсны иахәашаз даҿын. Асахьаҭыхра дазҟазан, амшын, аӷбақәа, ашәҭқәа, аԥҳәызба лгәыкра. Асахьаҭыхыҩ ԥсабарала дгәыбылҩуп. Иқьиара, рацәак ирацәам исахьақәа ирныԥшыртә еиԥш ақьаад аҿы иаанижьуеит. Аха ҽнак, еимга-еимсарак азы уи зегьы аангылеит. Аԥсҭазаара акгьы иаԥсамкәа, жәларык ашәарҭара ахықә инықәгылт. Қырҭтәылатәи аҳәынҭсовет архәҭақәа Аԥсны ианақәла, иалагеит ҳажәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. Август 15 рзы Ҭенгиз Дгьабуаӡе далахәын мшынла иӡхыҵыз ақәылаҩцәа ирҿагылаз Бзыԥтәи аибашьцәа ргәыԥ. Ҳахәыҷны, ахәыҷра инаркны ашкол ҳаицҭан, актәи акласс инаркны ашкол ҳаицҭан, ҳаицалгеит иареи сареи, иаҳәшьа, ициз иаҳәшьа дыҟоуп. Ҳазегьы аӡәк еиԥш акәын ҳзеицыз, аиашьеи аиаҳәшьеи реиԥш пату еиқәаҳҵон. Ашкол ҳаналга, аррақәа ҳаргеит, иара даҽаџьара дыҟан, ҳарҭ џьара ҳаҟан, арра ашьҭахь ара ақыҭаҿҟа ҳгьежьит, ҳазегьы аҩны ҳаҟан. Арра ашьҭахь ҭынчрақәа аныҟан, аизарақәагьы, абарҭ ақырҭцәагьы аиҵәахрақәа аныҟала, арҭ агвардиаҿы ҳаргеит ара ақыҭа аҷкәынцәа, иара иашьа, двоюродный иашьа дыҟан, иашьеиҵбы дҳацын уа агвардиаҿы. Аибашьра аналагозгьы агвардиаҿы ҳаҟан. Аҵыхәтәантәи амоментқәа рзоуп изалага. Пицунда ҳазыҟаз аибашьра иалагт арахь. Уаантәи ҳҽааидкыланы ақыҭа сельсовет аҿы ҳааит. Убра ҳахьааиз аҷкәынцәа рацәаны иҟан, амашьынақәа ҳалрықәдыртәан. Алда ҳәа ашҟа ҳаргеит. Усҟан Гандиадиа ахьӡын, уажәы Цандрыԥшь ахьӡуп. Убра ҳахларгаз, абра шәаангылар ҳәан, амҩақәа ахьеихагылоу ҳаангылт, шьапыла ҳарларган 500-ҟа метра, уажәы абазар ааигәара ацҳаҿы. Убра иҿахысрақәа ӷәӷәаны иҟалеит. Абраантәи Бзыԥҭантә аҷкәынцәа иларгаз ҳазегьы уахь шәыхьсацәақәа ҳаҳдырбан, арҭ шьоукы астәи хыхьтәи амҩала ҳаршьҭит, егьырҭ ҵхатәи амҩала. Хыхьтәи амҩаҿы ҳахлеиз, уа ҳаԥхьа илеиқәыз аҷкәынцәа ыҟан. Уа дрылан, адунеи иԥсаххьеит, Ԥсардиа, Ԥсардиа хаҵак дыҟан, уажә ихьӡ сгәалашәом. Иҷкәынгьы иҭахеит. Убра аҭыԥаҿы иара дыҟан. Иара иҩыза, изааигәаз ҷкәынак иара ицны иҟан. Ҳаниба, иара дҳацны, иара аҷкәынцәа иҟаз ҳаицны, амни ацҳа аҵыхәала еиҭа алыбаарҭа амоуп. Убри алыбаарҭа ҳзлеиуаз БМП игылан, БМП ҳангәеиҭа, ипушка ақәирҵәин, ҳашҟа изықәирҵәиуаз анаҳба, ҳҽаҳҵәахт, ҽыҵәахра ҳалагт ҳазегьы. Убри амомент азы ахьысбжьы геит, ну, дхьыст амни БМП иақәтәаз. Данахьыс, ҳашьҭахьҟа иааиуаз, дзахәыз ҳдырратәы абжьқәа ҳаҳаит. Хәыҷык ахьаа змаз уаҩԥсы ибжьы анго еиԥш ибжьы гон. БМП даахьысын, иаразнак дааҳәын, дықәсны, ацҳа дықәсны, наҟ дара рҭыԥ ашҟа дцеит. Ҳаагьежьын ҳҩеин, иҟалеи ҳаингәаҳҭа, иара дыхәны дышьҭан. Ибзиангьы дыхәын, ишьапы абжеиҳара амхны иҟан, инапы амхны иҟан. Нас убра дела далаҵан, аҷкәынцәа исыцқәаз сгәалашәом уажәы шьҭа заҟа сқәҵахьоу. Машьынак аанкылан, ерманык дыҩуан, хатә машьына иманы даанкылан, дақәыртәаны, ари уажәы развилка ҳамҩа ахьеихагылоу ҳааин, убра скорая помощь ҳнақәҳҵаны, диалаӡылаз аносилка днанҵаны, ицыз аҷкәын саҳәшьаԥа иоуп иҳәеит, абжьгьы дызбар дсыздырӡом. Убри диццаны Гагра ахәшәтәырҭахь дааргеит, асааҭ 2, 3 рышҟа ус исгәалашәом, усҟан асааҭ ахәаԥшрагьы аамҭа ыҟамызт. Ашәақь азаҵә икын иаргьы, саргьы азаҵә акәын искыз, уа џьарла ҳаиқәшәамызт усҟан. Ашьҭахь ауха арахь шәаароуп рҳәан, Колхиданӡа ҳааит. Ԥсахара ахьӡуп уажәы. Уа ҳгылан ҩбаҟа сааҭ, уи ашьҭахь Бзыԥҭаҟа шәаа рҳәеит. Бзыԥҭаҟа ҳааит, ауха Гагра аанҳажьт, иара уа даанхеит. Иара аԥсшьара мшқәа ҳәа Ивановантәы дааит. Дахьааиз ҩымш анҵы аибашьра иалагеит. Аибашьра иналага, нас иҩызцәа ԥшьҩы-хәҩы Гантиади десант тәеит ҳәа анраҳа, уахь ицеит. Иҩызцәеи иареи. Иахьцаз, нас хәымҽхан иара дагьнеит, дагьырхәеит. Дырхәит иаразнак, аха ҳара ҳашҟа аӡәгьы егьимҳәаӡеит, сангьы лзымдырӡеит, саҳәшьцәа аӡәгьы егьҳаимҳәаӡеит. Ус ишыҟаз акәымкәа, хәымҽхан ушьҭа иҳаҳаит, Ҭенгиз дырхәит, Гагра дышьҭоуп ҳәа. Гагра дышьҭоуп анҳаҳа, нас ауха ҳзымцаӡеит, шәымцан рҳәеит, избанзар иара даара ӷәӷәала ирӷәӷәаны дхәын, инапы ишьапы даара уиҿаԥшуа дыҟаӡамызт, убас цәгьала ирӷәӷәаны дхәын. Адырҩаҽны саҳәшьа аиҳабы, сан длыманы дцоит абольница ашҟа. Иахьнеиз абольницаҿы дышьҭоуп, нас узхәаԥшуадаз, цәгьала ӷәӷәала дхәын, ҳамаҳәгьы сыкәа рыцҳа ҳәа дыҟан, нас уи адунеи иԥсахит, аибашьра аганахьалоуп, инеилга аамышьҭахь дыԥсит. Убри иара ицын, убра дидтәалан, Габниа сыкәыр. Убра дидтәалан иара ҳнеиаанӡа, акгьы ҳарымҳәаӡеит, ҳшәар ҳаишәаны. Нас сан арахь дааит, саҳәшьа уа даангылеит. Ишьапы даара ӷәӷәала, ишьапы ӷәӷәан, даже абри абҩа убо аҿынӡа убас дхәын, инапы, изнапык цәгьала уигьы ихәын, ахәрақәа цәгьала, абрахь ихы-иҿада хабалакь дхәын, абраагьы, нас абрахьгьы осколкақәагьы цәгьала ибзианы илан. Ааи, нас аҩныҟа дааит сан, саҳәшьа уа дидтәалан, нас изыжәдыруа еиԥш, ақырҭқәа еиҳагьы рыҽдырӷәӷәо иалагеит, рнапаҿы инеит, усҟан нас узцо иҟаӡамызт, Колхидынӡа почти иркхьан дара ақырҭқәа. Пицундские ворота инаркны абрахьынӡа Гәдоуҭанӡа ауп акәымзар, агьырахь Ԥсоунӡа дара ракәын итәаз, узцо иҟаӡамызт. Ус мама знык ушьҭа рыфатә згап ҳәа амҩа дахьнықәлаз, бабацо рҳәан, мама дыздыруаз, нас аус луан лара билетный кассирс, сабгьы, нас авокзал аҿы аус иуан, дыздыруаз ддыргьежьит, бызцаӡом, наҟ бгьежьы ҳәа. Урҭ ус ласҳәоз ақырҭқәа ракәын, папа иҩызцәа. Бызцаӡом, бгьежьы, уахь цәгьала шәарҭоуп ҳәа ддыргьежьит. Нас лара сшәыҳәоит абас, цәгьала, нас сшәыҳәоит, абри илдыруаз аӡәы ус иалҳәеит, сцароуп, рхәы згароуп анылҳәа, еиҭадыргеит машьынала, рнапы цәгьала иҭшәаԥырҳаԥуа, нас еиҭа абольницараҿы днеит. Еиҭа рыфатә ааныжьны даангылар ҟалаӡомызт усҟан, уеизгьы еиҭа дгьежьны даауан. Уи аари-жәареи зырҳәақәо реиԥш, иара инихьҵәҟьа, Гагра данларга, уи цәгьала дыӷәӷәаны дыҟан. Иан рыцҳа, аҽныҵәҟьа, нас ус аҳәсацәагьы дрыцны, иан дцеит. Нас Гагра аанрыжьт анырҳәа, иананрыжьыз, ҳара аишьцәа ҳзымлеиӡеит. Гагра авокзал аҿы амҩа ркын, уажәшьҭа уахь ҳазцаӡом, ақырҭқәеи ҳареи, нас хәыҷык арахь ҳаихароуп анырҳәа, ҳа ҳзымлеиӡеит. Иан дцеит, иан нас дгәалҭеит, аха цәгьала дыҟан. Цәгьала дыҟан. Иара ус, ари уажәы ус иаарԥшызшәа ҳаҿуп, уа дышьҭан, нас уа Антхәасҭаҟа дырган, егьаҳа. Ус акәӡам, уа ҩымш-хымш апрачечный абри ашьаршьафқәа ахьыҟаз, уа дҵәахын, уахынла агәырқәа иларҵон, нас ани ирижәлагьы акы, нас Дгьабуаӡе ҳәа дыҟан, зны раԥхьа дқырҭуа џьыршьеит. Абас ари дыԥсыуп, ақырҭқәа рзы деибашьуеит анырҳәа, иаҳагьы рыҽдырӷәӷәеит, нас зынӡаск абас дықәрымгар ада ԥсыхәа рмоукәа иҟалеит, Хәасҭаҟа дыргеит. Ашәануак мама дылдыруан, нас папагьы аус абра авокзал аҿы Бзыԥҭа аус руан, иаргьы дыбзыԥҭатәин. Убри цәгьала 2 часа, асааҭ 2 рзы цәгьала еицхырааны, дықәрымгар ада ԥсыхәа рмоуӡеит, потому что асолдаҭцәа уаҳа ҭыԥ аарырымҭаӡеит, ишәаԥырҳаԥу цәгьала саҳәшьа уа Гагра иахьынӡашьҭаз иаауеит анырҳәалак длыманы дырҳәазо абрахь рҽырҵәахы убас иаархыргеит. Ҩымчыбжьа дышьҭан Гагра, аха ҩымчыбжьа дахьынӡашьҭазгьы цәгьала абас ирхыргеит, ақырҭқәа рнапаҿы иҟан азы, убра дрыцышьҭан, иара убри абольницаҿы дышьҭан Витиа Шершелиа ҳәа, уигьы Ишәаҳахьама, убригьы убра еицышьҭан, Инал-иԥа Лиоха ҳәа. Витиа Шьершьели уи дылдәылганы дыршьит. Аиԥсшьаҩцәа лыргон, убрахь ларгьы афатәқәа аашьҭылхын, илымаз ааидкыланы Хәысҭаҟа дцеит. Хәысҭа дахьнеиз, нас, уа дышьҭан. Уа данышьҭаз, нас, аврачцәа ус рҳәеит, уа ишыҟаз ателефон иасит, Москваҟа дгатәуп ҳәа. Сельсовет аҿынтә ашәҟәқәа ҟаҵаны, абас Ахба Игор ҳәа, мамала племянник дыҟан, убри игара зыхҟьаз Игор иоуп, Ахба даара ашәҟәқәа бзианы, анахьгьы Москвагьы Ахба Игор ҳәа аӡә дыҟамзи, аинвалидцәа здызкылоз, убри ателефонла дааиацәажәан, абас днаҳгоит иҳәан, даажәг, сыԥшуп иҳәеит. Нас дахьнаргаз, нас, дахьышьҭарҵоз мазеины иҟан, аболицара дышьҭарҵеит Москва. Уа дышьҭан. Убри аибашьра аамышьҭахь иара еиҭа дмааи, аҩныҟа дааит, хәыҷык иԥсы анишьа, нас акурс лечения ҳәа еиҭа проверка ҳәа дцеит, еиҭа ҩынтә дцеит. Знык дцаны дааит еиҭа. На второй раз хәыҷык ҩымз апромежуток ҩымз ҵит, ааи, данааи амышьҭахь ҩымз анҵы еиҭа дцеит. Убри нахыс уаҳа ихабар ҳаздырӡом. 1996 шықәсазы Ҭенгиз Гебуаӡе еиҭа аҽыхәшәтәра Москваҟа дцеит. Уи нахыс уаҳа ихабар иҭаацәа ирмаҳаӡеит. Ишьҭалт иуацәа, иҭынхацәа, иҩызцәа, аха иҟам џьаргьы ихабар. 2004 шықәса рзы иҭынхацәа адырраҭараҿ Демениа рхы аладырхәт, ргәаҟра еиҭарҳәеит агәыӷра рыманы. Добрый вечер. Вы смотрите программу «Жди меня». Добрый вечер, кого вы ищете? Я ищу своего двоюродного брата Гебуадзе Тенгиза Георгиевича, 1965 года рождения. В период грузино-абхазской войны он был тяжело ранен, и в 93 году он лежал в Москве в институте имени Склифосовского. Ему поставили титановую пластинку на ноге, тазобедренное ранение было. И он поехал в марте 94 года, чтобы снять вот эти пластинки в тазобедренном суставе. И после этого пропал. Ищите друг друга, что бы ни было. И ждите, несмотря ни на что. 86 шықәсазы данца, Москваҟа данца, третий раз данцоз, ахԥатәи раан данцоз, имацара дцеит. Уажәраанӡа иаҳәшьа дицны ицалон, даан, потому что ицәгьаны имацара дцомызт. Аха нас хәыҷык ахара имамкәа даныҟала, ахԥатәи раз ихала дцеит. Аха мызкы акәҳауп, мызкы аҿынӡа обследование аҟаҵаны саауеит ҳәа ауп ииҳәаз. Аха мызк ҵит дыҟам, ҩымз ҵит, хымз ҵит. Ихы иаҳдырқәоз, иаҳдырқәоз рысҟа Москваҟа, нас, иаҳдырқәоз рысҟа абааԥс, шәаны ишьҭалеит, дахьыҟоу дыҟам. Усҟантәи нас хәыҷык агәаҟрақәагьы ыҟан, избаҟам заҟа. Ус уцо уаауа ыҟам ҳәагьы, нас, ус аамҭагьы ҳамамызт, иҟамызт. Изхысҳәо, иаҳдырқәо русҟа ҳашьҭын, ана дыҟаӡам, ара дыҟаӡам. Нас в 98 году сама сара, 8 шықәса рзы, 88 рзы, схала лично сцеит. Сахьцаз, нас издырқәоз иара абольница Склифосовский слеит, сахьлеиз, абри аврач абри иоуп, егьиуп рҳәеит, нас уа иҟоуп иара арегистратураҿы, даныҟаз, данышьҭаз, данааиуаз, зегьы ыҟан. И аврач иҳәеит, уара ҩынтә, аҳақьым, нас ҩынтә ибзианы дыҟан, иҳәеит, иаҳәшьа длыцны егьиун, абра обследование ҟаҳҵон, иҳәеит. Аҳақьым иҿы снеит, аҳақьым дысԥшааит, сиазҵааит, дыҟан, иҳәеит, абра первый день данааи, иҳәеит, иара как раз Гагран данааиҵәҟьа, иҳәеит, ара дыҟан, иҳәеит, ус иасҳәеит, иҳәеит, уаҵәы уааины ушьҭалоит, ҳалагоит угәаҭара ҳәа. Абас иасҳәан, иҳәеит, аиеи, бзиоуп ҳәа иҳәан, дыдәылҵны дцеит, уаҳа уажәы ушьҭан, иҳәеит, сизԥшын, сизԥшын, уаҳа дмааиӡеит, иҳәеит. Вот ихабар сыздыруам, иҳәеит. Ҳаи, саргьы ус иасҳәеит. Уара абри данааи инаркны, шьҭа, вот, шьҭа ҩышықәса ҟалоит, убри аахижьҭеи ҳаргьы ҳишьҭоуп, ҩыза бзиак дсыман, МВД, иара убра МВД аҿы ус иуан, иара ихалагьы, нас, амилициаҿы ус иуан, амни сҩыза бзиа. Ижәла ихьӡ анҵаны, нас, уа иҟоуп специальный отдел, нас, иӡыз, иԥсыз, иаанхаз, изеилымкааз, ирзымдыруа, нас, рызегьы ыҟоуп. Ижәла ихьӡ анҵаны инисҭан, зынӡа хабар ыҟаӡам ҳәа иҳәеит. Иаҳҳәап, уажәы егьырҭ ахәшәтәырҭақәа, аморгқәа, аҭыԥқәа еилкаам ҳәа дыҟазҭгьы. Нас убри ацентр аҿы уи аус иҟоуп, еилкаам ҳәагьы нас аус иҟоуп, аха еилкаамқәа рҿгьы ифотографиақәа рыла зынӡа ааигәарагьы дааӡам. Аҩызара заҳауа ҳазҭахымыз аҷкәын иакәын, агәылараҿы, ақыҭаҿы пату иман, иҩызцәа дреицәамызт, зегьы дреиӷьымызт, рыгәҭа дгылан. Аҩыза пату иқәиҵон, еиҳаб пату иқәиҵон, аиҳәшьа ихәҭаз идыруан, аиашьа ихәҭаз идыруан, еиҵбацәа дрықәлошәа драцәажәон. Дласын, акы саҵахап ҳәа игәы иаанагомызт, ну, уажә иԥсы ҭаны дыҟазар, иҵегьы иаҳҭахгәышьан, аха дҳавагылам, ихабар ҳаздыруам. Зегьы ҳгәы иалоуп, аха. Дҩыза бзиан. Дықәла бзиан, агәылацәа рзыҳәа, аӡәы абра ацхыраара иҭахума, акрызыҳәа, аӡәы изыҳәа мап имкыцызт. Убас игәы ыҟан, убас игәы шаҭан. Зегьы дрыцҳауан. Гәыӷырҭак ыҟазар, ҳаизԥшуп ҳәа аӡәгьы изԥшым. Ҳизԥшуп, даара ҳҭахуп, аха ихабар ҳаздырӡом иахьа уажәраанӡа. Аҭаацәара даллап ҳәа ҳазизԥшыз ауп. Абас дцеит ҳаҷкәын, уаҳа дыҟаӡам, ҳашьеиҳабы. Абас хабарда дыӡит. Сан лымацара лоуп, аҩны абри аҩны ижәбоз зегьы сан лымацара лоуп, уаҳа аӡәымзарак, нас аиҳәшьцәа хаз-хазы ҳаҟоуп, абас. Иахьа уажәраанӡа изаҳҳәо еиԥш, ҳаизԥшуп. Иԥсы ҭоуп ҳәа ҳгәыӷуп. Агәыӷра ҳамоуп, нас, исҳәо сыздыруам уаҳа. Дыргьежь, уан дукәыхшоуп уара, уан дрыцҳаушьаӡои уара, уаҳәшьа рыцҳаушьаӡои уара, срыцҳами уара, сузыԥшуп уара, Ҭенгиз, ухгьы сынгьы сгәы уҭоуп, Ҭенгиз, уара. Уаҳа сҳәеит. Аԥсҭазаараҿы уаҩ дызқәымшәо акагьы ыҟам рҳәоит. Уаҳа џьара ауаҩы ишьҭымҭа умбаӡо бжьазшьас имоузеи? Убри аҟнытә игәыӷлароуп зегьы, есымша амҩа инԥшыло ангьы, ахәыцра иалоу аиаҳәшьагьы, зажәа зҿамшәо аҩызагьы игәыӷлароуп. Агәараҭа аԥшәма изыԥшуп.